na ako. Kasama na si Ate Mars na baso. Wow. Ano to kasi first birthday card ko yan sa buhay. Wow, pang Pasko talaga, no? Open it, open it. Open it. Sabi, tanggalin daw pala ano. Wow, may ba chocolate pa rin, oh. Wow. Mataba pa rin sa 2025. Wow, thank you na. Wow, Paskong Pasko. Paskong Pasko. And then, Thank you. palalong pampataba. Ayan, hello. Ayan, triangle kasi tayo yan, magkakaibigan sa baba. And then, si Lord yung center natin sa buhay natin. Thank you na. Wow, may pan. Ayan, and then, Favorite. your favorite. Wala ka na dyan. Si baon ko to. Mabaon niya yan. Thank you Okay. na. So much. Love you. Thank you. Mwah.